Tere tulemast Tallinna 32. keskkooli. Meie Mustamäel asuvas tavapärasena näivas roheoranžis majas on nii palju peidus. Lähme viskame siis pilgu peale. Sisenedes koolimajja, tervitab siin meie armas valvuritädi. Treppide kohal võid märgata lähenevad sündmust tutvustavad plakatit, millele järgneb garderoob, kus saab peale niisama aja veetmisega oma riideid hoiustada. Samuti on selleks meil ka kapid, millel on iga aasta muuseas väga suur tung. Edasi liikudes jõuame me jõusaali, kus võid puhata tõelise atleete, nagu näiteks meie kehalise õpetaja Jan. Galerii on ideaalne puhkamiseks ning tihti ka kunstinäituste nautimiseks. Rahulikul toonil jätkates jõuame me raamatu kokku, kust hoolikalt lugedes võib sul avaneda täiesti uus teadmiste maailm. Ajutoist puhkamiseks ning füüsiliselt väljaelamiseks on ilmselt parim paik siiski võimla, kus tegutseb ka meie spordivaim. Spordivaim on liikumine, mis töötab usinal koolispordielu arendamise nimel. Seal juures korraldades kõiksuguseid spordisündmusi, näiteks lauatennisepäev ja pallimängutöö. Igapäevast aktiivsed vahetunnid ning vinged laagrid nii väikestele kui suurtele. Lisaks tänu spordivaimule on meie spordivarustus tipptasemel. Meie koolist võib leida kõike, alates kiikikukiigest kuni eetrekkini. Kui sul peaks pärast sportimist kõht tühjaks minema, no siis pole põhjust muretsemiseks, sest vaid paari jalasirutuse kaugusel asub meie koolis söökla. Samuti ei puudu meil ka buffet, kust kiire snack kaasa krabada. Üheks hubasemaks paigaks meie koolimajas on kosu, kus ragistavad oma ajusid õpilasesindus ja aktiiv. Mis viib ellu hulgaliselt suure joonelisi sündmusi, millest mitmed toimuvad ka meie järgmises peatuspaigas, aulas. Tervitan sind, kas kuule, on seal hommik või on nähtuse tuule. Aktiiv koostab viies grupist. Sündmused, meedia, tehnika, kunst ja koolileht kiilitaja. Toimetused kestavad aktiivikatel ööpäevaringselt, seega mõne sündmuse korraldamisel isegi koolisööbimine pole midagi ebatavalist. Üheks meie koolisuundadeks on teater. Teatrisuun õpilastel on võimalus laval särada ja areneda. Õpitakse nii näitlejameisterlikkust kui ka üleüldist teatrilugu. Teatrisuuna õpilasi ootavad ees arvestused ja lavastused. Huvitav, kas pole? On päris tünne, eks ole? Ho, ho, ho! Kui aga miski pärast lava ei tundu sinu jaoks õige koht, siis täieõigusliku teeklassi liikmena saad end tunda ka humanitaari suunas. Kus arendatakse õpilase loovust ja kirjutamisoskust. Laiendatakse silmaringi ja maailma mõistmist. Õpitakse nii filmikunsti kui ka ajakirjandust. Aga ära nukrutse, kui siin tõmbab miski muu. Lähme vaatame kohe edasi. Tulge minu järgi. Vot. No nii. Läbides salapärase õpetajate koridori jõuame me klassiruumideni, milles teisel korrusel võtavad kaalukalt enda alla reaalained. Geograafiasse, füüsikasse või keemiasse suundudes on sul väga suur tõenäosus kohata mõnda toredat B-klassi õpilast, ehk keskkonna ja majanduse suuna õpilast. Selles õppesuunas omandatakse teadmisi ja oskusi ühiskonnas erinevatest nähtustest ja protsessidest. Ja kui ka see suund pole sulle päris see, siis ehk leiad midagi sobivamat kolmandalt korruselt. Tulge minu järel! Nüüd oleme jõudnud auditooriumisse. Auditoorium on meie kooli kõige suurem klassiruum. See on just
parajalt tavar, et mahutada endasse aastatuhandete jagu teadmisi ajaloost ning raamatute viisi juriidilist terminoloogiat. A-klassi ehk ajaloo ja õiguse suuna õpilasena võid end tähtsamate tsiviil- ja kriminaalõiguste põhitõdede teadmises kindlana tunda. Kui aga sina seal pole siiani leidnud suunda, mis sind tõeliselt kõnetaks, no siis ära muretse. Kui sulle meeldib see, mis toimub kaadrite taga, no siis multimeedia suund on sulle just ideaalne. C-klassis saad end väljendada fotograafias, filminduses, graafilises disainis või isegi animatsioone tehes. Kas pole mitte vinge? Ja see kogu kupatus ongi meie armas 32. keskkool. Kas 32 on ka sinu kool? Vaatame varsti. 1, 2, 32.